Ces nej yeej ua tau na, nej mloog tas li no xwb ces nej yeej nkag siab. Cov tswv yim uas ib yam hais uas kuv piav no yog hais tias nej yog ib tug neeg muaj ntsis txawj ua YouTube lawm mas nej mloog mas nej yaum kawg. Nyob zoo na, nyob rau ntawm no ces yog pab qawg, ces cov npawg lawv tuaj kawm ua YouTube nyob rau ntawm peb na. Tus no tij laug Yaj Hawj nws tab tom qhia ua YouTube na, tab tom qhia rau lawv. Nyob rau peb qhov chaw ua lawv tsis yog qhov no na, ob lub maiv tev nyob rau tim no. Qhov chaw qhov no. Peb qhov chaw maiv tib si no. Lawv muaj yim leej kawm na, tam sim no ces muaj tsib leej nyob no, ho muaj ib tug ces twb kawm tiav twb mus tsev lawm. Tam sim no ces lawv tab tom piav tham. Muaj cov no zoo hais tias yog yus muaj tom qab no yus muaj cov xav tus yus tus tej ces cov zoo coj los pab tau yus muag tej los sis coj pom npav yus tej xav pom no tus tau. Tam sim no ces tab tom qhia na. Meem tshaj plaws yam twg kuv yuav tau noj tiag tiag, lub cuab pab no koj phải đánh mạnh vào cái đó, đánh mạnh vào cái đó để làm được nhanh nhất có thể. YouTube mas yog koj yeej zoo li ko mas kuv tsis pom qab hais li los muaj tej lub ntiag yog muab xam yog tias kuv ua kiag na, muab xam yog tias tam sim no mas kuv ib yam kuv hais nej kuv qhov uas kev ua noj nws tau hloov lawm mas kuv tsis mus thaij lawm mas kuv tov tsis tau tias kuv yuav tau npaum cas. Nyob nyob tej lub ntiag mas kuv ua tej txoj tuaj xwb. Ho yog hais tias kuv ho tsis paub ua tej no kiag li es kuv tsuas tab yog đầu tư mus ua phim ua video ub no thiaj tso kuv lub xwb mas kuv hais xwm tov hais tias lub ntiag no mas peb nyob 30, 40. Tab sis mas qhov no mas kom koj saib kuv ua phim mas thooj koj mas 30, 40 na, kuv tsuas tau noj tag 10 tsaum dawb xwb vim li cas xyov li kuv twb muab coj đầu tư ne, kuv twb tiav phooj ywg ib kuv nej tuaj nrog kuv ua ne, ces kuv twb yog ib kuv ua noj los kuv twb yog, ces tej tus nyiam ces kuv tias yog kuv ua yam zov tag os, mov ntej koj rau kuv ib lub ntiag kuv muab koj peb plaub txhiab tej no ces yog kuv twb poob ob peb tus xiam txiv me nws kuv yeej poob, kuv yeej poob thực tế li na. Yuav ob tug ces ib zaug ua ib lub ntiag ces kuv twb poob tau khoảng 7 triệu rau cov txiv me nws, ho cov txiv neej ces yus kuj hauv tsawm me ntsis thiab tej tus yus thuê no los yus kuj muab nyiaj zov zag, ho tus hais tias pab no los yus kuj ho pab me ntsis roj tsheb tej rau ntawm ob peb yim ua roj tsheb tej kom sawv daws muaj dag zog thiab. Ces ua li ntawd ces yus thiaj tseem noj haus thiab. No ces peb pab pawg ces tsis paub lwm qhov xyov ua li cas ho peb pab pawg ces los sij nyiam haus cawv thiab los sij nyiam ua si ces sib noj loj thiab ces thaum mas kuv ua mas yog ua nkauj xwb mas ho tsis yog ua phim thiab no mas nws ho txawv lawm. Tuy lượt xem rất là cao, cov lượt xem cao li ko yog phim mas kuv txwm tiav mas yog zoo li thaum 2018 thiab 19 ko mas nws kuj yuav tag no, 23 triệu ib lub ntiag ko. Tab kuv ua nkauj mas nyuam qhuav tau 60 triệu xwb os. Nkauj luv luv xwb ne, nkauj luv luv tsis pub hauv phim mas rồi là chỉ 1 tiếng 2 tiếng thôi lawm. Biết ra ngoài để cho anh ngoài về tắm. Lên thấy lúc kênh cũng chưa có đánh giá vào lúc kênh có thu nhập có thể rơi vào khoảng